Doon mo na itong tatlong date na ito. Ulog. Ay! Grabe! Wow. Pink. Ay, thank you po. Tama-tama o white. Kay, Team galing white. po kay. Team pink white. Anonymous sponsor, salamat po. Pink ako. Pink talaga, oh. Yun po, kaya thank you po. Ay, grabe. Pangalawa na bro. Ito. Thank you po. Wow, grabe. Thank you po. Ayan na, pakita ko niya. Lapit ka. Ayan na. Goldfish na rin. Dami. Thank you po. Thank you po. Kanino po galing? Anonymous sponsor po. Alex. Salamat po. Thank you po. Ayan na lang dalawa. Salamat. Para dun sa pinag-vlog mo na 2010. Ay, wow! Thank you po. Kay Jordan po, malaking tulong po. Mamaya dahil para may mapasalamat ako pag bumili ka kay Jordan. Lubat na rin. Wala na. Ako, meron ako. May ano din. Ako na po. Ikaw muna. Sige, ikaw muna. Last na ako naman. Ikaw, kuya, wala. Meron din. Sulit to si Mamong Silin. Ay, sige po. Thank you po. Maraming salamat. Wala to, pero sagad. Wala na po dyan. Kuya, most talaga po. Oo, kuya, Krista. Thank you po. Galing mo. Ginagalingan mo naman kasi. Thank you po. Bro, sa sobrang galing niya, pati sinuro yung kapal niya. Ay! Wato po. Ayusin natin. Okay, mga padala po galing kay Ma'am Mary Senyaris, kay David, wala dito. Oh, kay David. Kay kanino pa? Uy! Gusto na natin yan. Saan ah? Giordano. Yay! Thank you po. Ganda guys, sakto sa akin. Sakto po. Giordano. Ooh, saan? Ano yun? Buksan mo natin. Buksan mo natin. Thank you po. From Tita Oh, diling. Bro, tama-tama kasi si Krista kunti ng damit. Paulit-ulit yung damit niya, oh. Saka ano, link para sa'yo. Ang palaki. Thank you po. Kay Tita Kali, thank you po. Wow, another watch. Ang ganda. Thank you, Tita Kali. Bro, nararamdaman ko tayo. Thank you, Tita Kali. Thank you po. Oh my God. Thank you po. Thank you po. Bro, pinadala yan? Galing. Thank you po. Ano po yan? Pinay. Ano po yan? Ayun na, ayun na, ayun na. Ano yan? Thank you po, Tita Kali. Thank you. Thank you, Tita Kali. Ay, kakindi po yun. May nahulog, guys. Ito. Hika o nahulog. Ano pa siya? Set pala siya. Saka mo na suotin sa suot na lang. Thank you po, Tita Kali. Kaya Ray, salamat po. Thank you po. Ganda. Kuya, nandun sa akin eh. It's time to shine. Thank you po. Thank you, Tita Rosie. Thank you po. Iwalay niyo sa'yo. Ikaw na lang magkuha. Nasa na lang sa'yo. Wala ka sa akin. Ikaw yung bigyan natin kay Krista. 10,000. Yay! 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ay, sorry guys. Mami Rosilyn. Thank you po. Sige, baby ko yun. 10,000 isa po.